Ya'ahowu. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö. Ba zi ma'ökhö andre no tarugi sa'ae gangohorita Minggu ba mbaŵa si sara 2024. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, ta'angerönusi sambua daroma li Lowalangi, zi tehalö moroi ba zura Mareko faza 14 ayati 38. Imane ba da'ö taroma li Lowalangi, "Böi miförö, mi'angandrö, fa böi göna ami fanandraigö. Aoha sagölö dödö ba no ambö fa'abölö nösi." Ubaso ia khöda ba bahasa Indonesia, Markus pasal 14 ayat yang ke-38. Beginilah kebenaran firman Tuhan. Berjaga-jagalah dan berdoalah, supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Roh memang penurut, tetapi daging lemah. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, da'a daroma li zohede khöda ba zi ma'ökhö andre ena'ö tabe'e föna wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö ba wa'aurida. Amen.